For us to always bring hope and joy to other people. Let us all stand for the opening prayer and please remain standing until after the singing of the Philippine National Anthem to be led by the Calbayog City Choral. Pasko. Uy, dali, dali. Suot mo. Kasing-kasing among taang matangrag bisan di Patubay ng Pasko dili sensilyo ang dating ko haiyo Palapas kalipay hatag sa tagsa among taan magdarang dinihat
of the Calbayog City's most generous Santa Clauses, the very active and approachable Calbayog City Vice Mayor, Honorable Rex M. Daguman. Maupay na Pasko sa aton nga tanan. Una, akon anay tagan pamulwantag aton bago atong mga bisita yan na an Vice Mayor San Kawayan, Biliran, Vice Mayor Jake Espina, an gwapo na Vice Mayor ti campaign sa Biliran, an aton Chief of Police Sir Erickson, an kaupod na kon sa SP Attorney Eddie Tubu, Honorable Fatima Sumagang, Honorable Bombe Enriquez, Honorable Jor Mactan, and si Honorable Jobert Hinotiba. Kaupod gyapon ang akong pagpamulatag sa aton very active na kako office sa pamunuan ni Ma'am Sally Roleda. Kaupod gyapon ang technical team na asyagod ang nanginano para sa aton Christmas lights dinhi sa Niaga Park. Unta ininaaton kalipayan ma-feel sa katanan na Calbayog nun, dili ang taga city proper. Ma-feel nira an spirit sa Christmas, and I hope na every Calbayog nun ini na season will open their hearts to the new administration of Mayor Munmun Uy. Dili sencillo ang piling ko haiyo. Kalipay sa among ulan at paglabang binihan ko na. Sa hintalipay ang regalo na ba? Limunihin kanina bago ihatag ang iba. Basta Once again, ladies and gentlemen, welcome to Lamrag sa Niaga Park. Our warmest congratulations to our patrons and of course, the people who continually pour support for culture and the arts. Maupay nga Pasko sa aton nga tanan! Ating sundin ang itong aral at mabuhat ngayon kahit hindi Pasko ay matigayan. Dinggin niyo ang buong bayan, pamasko ang awitan, lagang
Hello guys, nag-enjoy ba kam sa pailaw ni Mayor? Hello guys, nag-enjoy ba kam sa pailaw ni Mayor? Kami ang Balog Fighters. Nag-enjoy kami sa pailaw ni Mayor. Guys, nag-enjoy ba kam sa pailaw ni Mayor? Hello, ate kuya, nag-enjoy ba kam sa pailaw ni Mayor? Opo.